Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her evde bulunan malzemelerle muma peçeteyle transfer yapacağız. İşlem o kadar basit ki inanın herkes yapabilir. Eğer benim gibi mumları çok seven biriyseniz bitince eminim ki çok beğeneceksiniz. Hem de çok şık bir hediye alternatifi olabilir. Malum önümüz Kadınlar Günü. Yani bu vesileyle ben de hayatımıza anlam katan tüm kadınlarımızın gününü kutluyorum. İşlem için beyaz bir muma ihtiyacımız var. İstediğiniz bir boyutta olabilir. Mumdan o kadar güzel bir vanilya kokusu geliyor ki keşke kokuyu gönderme imkanım olsa da size buradan onu da göstersem. Desenli bir peçete olacak. Ben bunu kullanacağım. Lavanta deseni. Onun dışında ve her evde bulunan saç kurutma makinesi. Bu kadar. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Olmasa da olur ama ben bu sefer kullanacağım. Bir parça şöyle yeterli olacaktır. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle peçetemizin yapıştıracağımız kısmını kesmemiz gerekiyor. Daha sonra katlarına ayıracağız. Genelde 3 kat oluyor ama bir katını kullanacağız. İnce olması lazım. Benimki biraz büyük oldu. O yüzden biraz daha keseceğim. Şimdi üzerine yağlı kağıt koyup saç kurutma makinemizin yüksek derecesiyle ısı uygulamamız gerekecek. Üzerinde biraz gezdirmemiz lazım. Hep aynı yere tutmuyoruz. Arada da parmağımızla şöyle üzerine hafif bir baskı uygulayarak yapıştıralım peçetemizi. Makinenin ayarı yüksek derecede olduğu için elimi yaktı, o yüzden havlu kullandım. Gördüğünüz gibi yapışmaya başladı. Arada birazcık hava kabarcıklığı olacaktır. Onlar önemli değil. Isı uyguladıkça yapışıyor. Bakalım olmuş mu? Evet. Şimdi kenarları bazen yapışmayabiliyor. Oraya biraz daha ısı uygulamamız lazım. Fazla kısımlarını kesiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir işlem. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.